D acu i kem-id-yewwin a madame? Acu i yi-d-yewwin a madame? D taqsiṭ tameqqrant. Ttḥawaleɣ lmakla kul ssmana rennuɣ 3 kilu. D acu les aliments i tsetteḍ au quotidien a madame? Les aliments? Ṣṣbeḥ, ttesseɣ lqahwa taberkant, akked baguette n weɣrum d wudi. Ɣef 12, setteɣ timellalin. Meɛna ur ttraǧuɣ ara alamma d 12, axaṭer ttlaẓeɣ. Yettemneɛ. Ɣef 9, setteɣ timellalin. Ɣef 10, setteɣ afermaǧ. Ɣef 11, setteɣ ifelfel aqerḥan. Mi twalaḍ ifelfel aqerḥan, ijebbed aɣrum. Dɣa setteɣ ibagiḍen. Tabagiḍt tjebbed tayeḍ a madame. Ijebbi Ṛebbi a madame, tettḥawaleḍ aɣrum, tettḥawaleḍ timellalin. Tzemreḍ ad tesneqseḍ aɣrum. Teččeḍ une tranche ṣṣbeḥ, une tranche ɣef 12, une tranche tameddit, iɛum même. De toute façon, kini, avec la consultation-agi, je suis obligée ad m-kkseɣ kra les aliments. Mi ara tettḥawaleḍ timellalin a madame, en plus kemmini teqqareḍ tḥemmleḍ aɣrum, timellalin sɛant aɣrum, simmal ad tsetteḍ, simmal ad tebɣuḍ ad ternuḍ. Tfehmeḍ? Donc, ilaq ad tekkseḍ ayen i kem-ijebbden ɣer weɣrum. Ad tekkseḍ timellalin, ad tekkseḍ ifelfel aqerḥan. Ay axeṣṣar. Donc, en attendant la consultation i d-iteddun di lehna, ad m-kkseɣ timellalin, ad m-kkseɣ ifelfel aqerḥan, akkenni ad tesneqseḍ aɣrum, neɣ ma d agella tettaxreḍ-as, axir akkenni. Yella kem-ikkes Ṛebbi. Ɛni zemreɣ a madame, ur zmireɣ ara. Timellalin ad yi-tekkseḍ a madame, ur zmireɣ ara. Ah, docteur, deg leɛnaya-m, kkes-iyi ayen i m-yehwan ala timellalin. A madame, truḥeḍ-d ad yi-twaliḍ axaṭer tsetteḍ aṭas. Nekkini d tazmert-im i yi-irḥan. Donc ilaq ad m-kkseɣ timellalin ɣef nnfeɛ-im. Xerṣum yiwet tmellalt i wass. Wimi ifelfel, c'est un antibiotique naturel. Acuɣer tebɣiḍ ad yi-t-tekkseḍ? Bɣiɣ ad m-kkseɣ ifelfel a madame, axaṭer ijebbed aɣrum. Ara teqqareḍ tettḥawaleḍ aɣrum. Yella wacu nniḍen i tebɣiḍ ad d-ternuḍ a madame? Yella wacu ur d-tenniḍ ara? Yella wacu nniḍen ad d-rnuɣ nnig wannect-a? Ɛni drus? Atan tekkseḍ-iyi timellalin, tekkseḍ-iyi afelfel, tekkseḍ-iyi aɣrum. Ulac, a yelli, dayen. Ihi ǧǧiɣ-am lehna a madame. Ar tikkelt nniḍen. A yelli, ma qqleɣ ad d-ruḥeɣ ɣer ɣur-s, teḥṣiḍ-nni mačči d Malika. Ma tebɣiḍ ad am-ngal ḥeqq tiqerrabin, ḥeqq tiqerrabin. Ifelfel la yettebba, qrib ad ččeɣ, ḍebber tura. Acu txeddmeḍ a Mali? Aql-aɣ-d ssewwayeɣ ifelfel ad ččeɣ. Lluẓeɣ. Yak tenna-yam-d diététicienne-nni ṭixer i ifelfel. Awer taweḍ. Nettat ad tečč ayen i s-yehwan, nekk i yi-d-tekkes ifelfel. Ihi ečč ihi. Lukan deg ufus-iw i telliḍ, ad tili wellah ar d régime. Régime. Imi teffɣeḍ afus-iw dayen. Xeddmeḍ akken i m-yehwa. Ečč, ečč. Uk, mkul ssmana 3 kilu n zzyada. Ay at leɛraḍ a Ṛebbi. Yerna mazal-ikem ad tsetteḍ. Asmi ara tawḍeḍ aqenṭar, imir din ulac win ara kem-yaɣen. Rnu ečč. Sleɛleɛ. Sleɛleɛ. Akken ad ternuḍ diɣen 3 kilu. Awet timellalin, wwet.